Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, "Fi imra'atil mafqudi," ing dalem masalah bojo wadon kang ilang lanange, wong lanange, bojone. "Fi imra'atil mafqudi," ing dalem bojo wadon kang ilang bojo lanange. "Tarabbasu," yaiku nunggu, ngenteni sapa si imra'ah, ngenteni "arba'a sinin," ing dalem mangsa 4 taun. "Tsumma ta'taddu," nuli kari-kari iddah sapa si imra'atul mafqud, "arba'ata asyhurin," ing dalem mangsa 4 wulan, "wa asyra," lan 10 dina. Akhrajahu, ngetto'aken hu ing hadis sapa Malikun, Imam Malik, wa Syafi'u, lan Imam Syafi'i. Dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu arda, beliau memberikan satu putusan masalah è dâlem masalana orèng binè' sè kaèlangan orèng lakè' sè ta' ètemmo rimbana. Bilân ngoca' lakèna, "Engko' alakowa, Lè'. Dântè' dinna' pasabbhâr, dântè'. Dâmma, pokon sè nemmona engko' la. Apa engko' buru nyarèya ka tèmor, apa engko' nyarèya dâ' bârâ', pokok ko' nyarèya lako engko'." Sampè' bilâ ca'na sè binè'? Adâ' bâkto, ta' ètantowaghi bâktona. Sabulân ta' dâteng, satengnga taon ta' dâteng, sataon ta' dâteng, sampè' 2 taon, sampè' 3 taon, sampè' 4 taon. Status orèng lakè' ghellâ' ta' ètemmo, jhâ' lakar matè, jhâ' lakar odi'. Nah, orèng binè' nga' nèka ollè ngalaporraghi dâ' hakim. Dengan cara, maka orèng binè' ghellâ' ngalaporraghi masalana, èlaporraghi dâ' ka hakim. Nah, maka hakim, molaè èlaporraghi ka hakim, maka orèng lakè' nè, orèng binè' ghellâ' adântè' sampè' 4 taon. Molaèn si orèng binè' sè kaèlangan ghellâ', imra'atul mafqud ghellâ', molaèn alapor dâ' ka hakim, baru èbitong. Molaè nèka amponana èbitong. Sampè' 4 taon. 4 taon ta' dâteng, wis, dengan sendirinya berarti orèng binè' nèka kapegghet amponan. Mon selama 4 taon ta' dâteng, kèng èbitong bânnè molaè èlanga. Èbitong molaè lapor dâ' hakim. Berarti ta' bisa langsung bân-sarobân. "Enjâ' tang lakè ta' dâteng, la engko' alakèya kakè bhâi. Ya ta' teng-dâteng rèya bârâmpa taon." Kèng ta' laporan ka hakim ta' bisa, harus laporan ka hakim. Karena hakim nèka dhâggi' sè nantowaghi. Nah, baru min yaumi rufi'at amruha ilal hakim tabayyana min zaujiha kama yufiduhu zahiru riwayati. Wa qad dhahaba ila hadza Malik wa Ahmad wa Ishaq wa huwa ahadu qauli Syafi'i. Pendapat Imam Syafi'i nèka termasuk. Imam Syafi'i berpendapat, Imam Malik berpendapat, Imam Ahmad ibn Hambal, Imam Ishaq, bân termasuk pendapat Asy-Syafi'i, wa jama'atun minas sahabah, sebagian besar dari para sahabat juga dalil ngangghuy ponapa sè ampon èputusaghi bi' Sayyidina Umar. Bâdâ orèng binè' ghellâ' laporan ka Sayyidina Umar. Nah, maka èbitong molaè lapor ka Sayyidina Umar, èbitong orèng binè' nèka adântè' selama 4 taon, marè sanèka plus nambah iddah 4 bulân, pojhul 10 arè. Berarti 4 taon adântè', terros ta'taddu. Ha, ngalakonè iddah, tsumma ta'taddu arba'ata asyhurin wa asyra. Marè adântè' tarabbasu arba'a sinin, marè adântè' 4 taon, tsumma ta'taddu, laju ngalakonè iddah 4 bulân pojhul 10 arè. Baru pon ollè alakè. Ya kodhu sabbhâr adântè'. Jhâ' ta' tè-matè sè lakè'. Ta' tè-matè lakè', ya kateppa'an tadâ' sè lakè'. Wajib laporan, nèka pendapatta Imam Syafi'i. Sebagian al-aqall minal ulama, sebagian kecil daripada ulama, ta' sebagian besar dari ulama, Jhughân andi' pendapat laèn. Menurut pendapat ulama sè ta' patè bânnya' pendapatta, beliau ta' setuju. Oh, ta' bisa orèng binè' kapegghât kalabân tadâ'na orèng lakè' sè ta' ètemmo judul, sè ta' ètemmo kabâdâ'ânna, jhâ' apa matè apa ghi' bâdâ. Ta' bisa, karena sifat pernikahan rè terus ala ta'bid selamanya, ta' bisa èlang. Kecuali kalabân dâtengnga keyakinan, lakar yakin. Karena kalabân yakin, baru tetep ta' bisa rosak. Ta' bisa rosak perkawinan ghellâ' mon ta' dâlâ yakin jhâ' bahwa sè lakè' rè pajhât matè. Mon ghi' ta' yakin, ta' bisa. Li'anna aqduha, karena akadda orèng binè' ghellâ' tsabitun, tettep, biyaqinin, kalabân keyakinan, fala yartafi'u illa biyaqinin. Karena ghellâ' pernikahan ampon èakad bân ketetapan pasti, biyaqinin, dengan keyakinan ampon pastè, karena pon la èakad. Fala yartafi'u illa biyaqinin, maka akadda orèng binè' sè èkabin bi' orèng lakè' ghellâ' ta' bisa èlang kecuali kalabân dhâsar habâr sè yakin. Yakin wis. Matè, mungkin kalabân SMS, otabâ bâdâ sorat, otabâ bâdâ orèng ngabâlâ jhâ' bahwa bâdâ nyamar rèya matè bâdâ dinna', sedangkan tang lakè bilân ngoca' entara dinna', ciri-cirina sebbhuttaghi, kaossa kalambhina. Orèngnga kadhâ' rèya, obun kadhâ' rèya. Baru mon bâdâ keyakinan, ollè orèng binè' ghellâ' alakè polè. Mon bâdâ keyakinan. Mon ghi' ta' nemmo keyakinan, ta' bisa. Walaupun laporan ka hakim, ta' kennèng, ta' bisa èlang. Ya, dântè', berarti dâ' remma kodhu sabbhâr. Kodhu sabbhâr. Nèka bâdâ riwayat dâri Nabi kalabân hadits sè mauquf, "Imra'atul mafqud, imra'atun ubtiliyat, faltasbir hatta ya'tiha yaqinu mautihi." Orèng binè' sè ta' ètemmo lakèna, lakèna èlang. Orèng binè' sè ècobâ kalabân èlangnga lakè ghellâ', maka orèng ghellâ' èsoro sabbhâr. Maka orèng ghellâ' èsoro sabbhâr, untuk, napa nyamana, memaksa untuk, ètuntut untuk sabbhâr. Faltasabbar. Maka ètuntut untuk sabbhâr hatta ya'tiha yaqinu mautihi, sampè' ongghu-ongghu dâteng kepastian tentang keyakinan tentang matèna sè lakè'. Karena bâdâ hadits nga' nèka, dhâddhi sebagian ulama nèka ta' setuju kalabân pendapat sè pertama. Dhâddhi mon orèng binè' èlang lakèna, laju laporan ka hakim, maka semenjak alapor ghellâ' èbitong sampè' 4 taon, atamba iddah 4 bulân ponjhun 10 arè. Tetapi sebagian ulama ta' setuju. Anapa polana? Karena akad nèka tsabitun, tettep, biyaqinin, kalabân pastè, fala yartafi'u, maka ta' bisa èlang akadda orèng binè' ghellâ' kecuali kalabân keyakinan. Nah, adapun orèng binè' sè ècobâ nga' nèka, ècobâ orèng lakè' ta' ètemmo, faltasabbar, maka napa nyamana, berusaha untuk sabbhâr, bettah, dântè', hatta ya'tiha yaqinu mautihi, sampè' ongghu-ongghu dâteng tentang kabhâr matèna sè lakè'. Baru mola nga' nèka ollè laporan ka hakim mon pajhât nyata jhâ' matè emponan. Nah, dhâddhi mon karo sataon, ta' kennèng kabin ghi. Polè ghi' ta' laporan, wajib laporan nèka. Wajib laporan. Karena tadâ'ân orèng lakè' ghellâ' èhokomèn bâdâ. Tadâ'ân orèng lakè', walaupun kan tadâ', tapè èhokomèn bâdâ, karena ta' megghât ka sè binè'. Jhâ' tadâ' rèya, la mastè tadâ' jhâ' rèng binèna orèng jiyâ. Dhâddhi tadâ'ân ghellâ' èhokomèn bâdâ. Al-ghaib kal hadir. Walaupun tadâ', tapè hokomèn hadir, bâdâ hokomma. Sanèka, kecuali pajhât bâdâ kabhâr sè mengarah dâ' orèng lakè' ghellâ', napa nyamana, oh, obu'en rèya, ciri-cirina dâ' iyâ, bâdâ taèn lala'an, masalan, gundul. Gundul kadhâng kor, gundul. Ciri-cirina terrangaghi kabbhi, nèka mon bâdâ keyakinan otabâ kepastian tentang matèna orèng lakè' ghellâ', baru la laporan ka hakim. Nah, dhâddhi mon salama ghi' ta' bâdâ yakin, kèng karo ta' dâteng sataon 2 taon, ta' dâteng, tadâ' bâtes sampè' bârâmpa taon, ta' kennèng, karena ta' bisa èlang akad nikah nèka. Dhâbuna sebagian kecil daripada ulama. Lagi mon noro' sependapat Imam Syafi'i, pendapat Imam Malik, pendapat Imam Ahmad, pendapat Imam Ishaq, bân pendapat ahadu qauli Syafi'i. Ghânèka monan, ghi' noro', napa, laporan kaadâ' ka hakim, molaè alapor ghellâ', molaè nèka ampon, kecuali orèng lakè' ampon na'lèk, "Dhi', engko' mon ta' dâteng sampè' sataon, kakè bânnè tang binè." Èdântè' sampè' sataon, ma' ta' dâteng, ya berarti kapegghât ponan otomatis, mon èta'lèk bi' sè lakè'. Warè adâ' kata-kata ta'lèk, dhâddhi sampèyan mon kalowarra nèser sè binè' rèya tèmbhâng terkatung-katung, nasibbhâ napa nyamana nèser dâ' budi arè. Mon saompama sampèyan kalowarra entar marantau, Kalimantan, karna neng dhisana ruwet saompama. Terro marantau, nyalon patèngghi ta' dhâddhi, otang bânnya', marantau. Ta'lèk ka sè binè', "Lè', ko' mon 2 taon ta' dâteng, berarti kakè bânnè tang binè la." "Bâdâ remma, Mas?" "Iyâ, pokokna engko' nèser dâ' kakè. Selama 2 taon ko' ta' dâteng, berarti kakè bânnè tang binè." Nah, nèka lebih selamat untuk khurujan minal khilaf, keluar dari khilaf nèka, karena status orèng binè mon nga' nèka kan nèser. Bâdâ sè adhâbu, tetep binèna al-ghaib kal hadir. Karena bâdâ hadis riwayat ghellâ' orèng binè sè kaèlangan orèng lakè', maka èsoro sabbhâr sampè' dâteng kabhâr bahwa dâteng napa keyakinan bahwa sè lakè' ghellâ' matè. Dhâddhi bingong. Nah, orèng binè' nèka mon èdhinggâl orèng lakè' ataonan ghi' nèser jhughân. Keamanan jhughân ta' terjamin, sèra sè ngèngonè, sèra sè abâlânjhâi, sèra sè napa tanggung jawab è dâlem rumah tanggana, ana'na la molaè bânnya' masalan, kan nèser. Nah, dhâddhi mon saompama kakè marantau, dhiyâ jiyâ la. Wah, ya, èdina ta' ngennèng ko', Lè'. Ya, ko' nyarè lèyèran bhâi engko'. Dâmma kakè, Mas. Dâ' macam, dâ' Poso. Otabâ dâ' Papua. Papua temmo Dayak, kowakan bi' Dayak. Dhâddhi kodhu nèka, napa nyamana, ngangghuy ta'lèk nèka saè. Ko' mon ta' dâteng lebbi dâri sataon, otabâ engko' ta' dâteng sataon, otabâ bherri' jangka 2 taon, orèng binè' jhâ' 4 taon, jhâ' sataon 2 taon, 40 arè dhina orèng lakè' nèka pon ampon ghâliyeng ponan. Dâri segi keamanan ampon molaè ressa, tako' èghudhâ orèng, tako' èlebbhunè orèng. Ya, kecuali binèna rèng binè' sè pajhât la senneng mon lakèna tadâ' ghi' laèn. Dulat kakè masè ta' molè, pajhât la ta' èarep molèna. Ya, alhamdulillah, deh, itu loh. Bânnè ghun coma alhamdulillah. Pajhât la arep-arep matèna pas apamètan entara dâ' dimma nyamana kanana Dayak dissa, alhamdulillah, deh. Nah, pahami ghi? Dhâddhi dântè' sanapa? 4 taon. 4 taon nèka èbitong molaè dâri alapor ka hakim, atamba iddana 4 bulân ponjul 10 arè. Karena èhokomèn ba'in nèka, èhokomèn kapatèyan. Hokom kapatèyan. Ghi, Masya Allah. Dhâddhi ma' pola laèn arè bâdâ kejadian nga' nèka. Tatangghâna sampèyan, dâmma lakèna. Tadâ' bârâmpa taon, sataon. Dhuli laporan la kakè, ya. Ngabâlâ ka Modin, Modin nèka entar KUA, baru bâdâ catatan-catatan resmi dâri KUA. Dimulai laporan rèya, laporan sapa nyamana. Nèka sobung tuntutan dâri, semoga dâteng lebbi dâri 4 taon. Ternyata bâdâ lakèna dâteng, ghâghâ. Buh. Sapa, ya? Alakè engko'. Bâ, ma' alakè kakè. Bâ, jhâ' rèng hakim sè malakè, jhâ' rèng kakè la para' 7 taonna ta' dâteng. Dâteng ghâghâ ta' bisa pon ta' berkutik. Tao dâteng ngèbâ Mercy, ngèbâ, waduh, gaya deh, ya, duh, kasta la sè binè' karè kasta. Jhâ' kèng sabbhâr adântè'. Ya, ollè Mercy. Berhubung la, anu, Ki' mon tamba ontong, dâteng ta' tamba kurus sè lakè'. Tamba ta' roba orèng, aduh, la tamba ta' endâ' sè binè'. Dhâddhi tako' bâdâ tuntutan dâri orèng lakè' ghellâ', merghâna hakim sè bisa ngabinaghi bân hakim sè aberri' kapotosan. Ketika hakim sè ampon andi' kewenangan è dâlem masalah è dâlem keagamaan ghellâ', hakim masalah pernikahan, maka orèng lakè' ghellâ' ta' bisa nuntut, ta' bisa nuntut dâ' sè binè', ta' bisa nuntut ka sè lakè', karena pon èpotossaghi sèra hakim. Nah, wa an Mughirah Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الأخلاء أتقياء. يا الله. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا الناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن رضاك، ولا تولينا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف. فحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. فاتحة.